Ta shin nyn shassoo ayns shoh, corneil y Ghless Horistal, as shoh yn red hene, ayns Purt ny h-Inshey, raad va ny shenn marrinee cliaghtey cre-yiarragh oo, çhymsaghey as loayrt, as adsyn va nyn doo. As ta paart dy Ghaelgeoyryn ayns shoh neesht, ayns cooinaghtyn jeh ny marrinee voish yn ellan shoh, caillt niarrin hene ayns y cheayn, ayns caggey as ayns shee, as ta'n Baarle ayns shen neesht, so s'cummey mychione shen. Cha nel mee er çheet harrish, ny dooyrt mee hannah, er yn oyr dy row shen ooilley mychione yn... Cha nel craue beg ayns my chleeau bentyn rish yn aght va ny shenn Ghaelgeyryn loayrt mychione y voayl shoh. Cha row ad gyllagh Spit Corner rish yn lheid, son shickyrys. Ta shin nyn shassoo ayns shoh nish ec traie Phurt ny h-Inshey, as moir my ven, cha nel ee bio foast, t'ee marroo, agh v'ish gra dy row ayrn jeh'n traie ayns shen, ayrn er lheh, cour dagh pheiagh, cour dagh straid, myr yiarragh oo, as dy row yn persoonyn shen, myr yiarragh oo, beaghey ayns Straid yn Attey, Straid y Vargee, Straid y Ven-rein, as yn lheid shen. Va ayrn er lheh oc ooilley jeh'n traie, as dy jinnagh ad just çheet harrish yn lhieeney, va boirey ayn, agh va raa ec moir my ven mychione yn gable shen, va shen Gable Vun, as va raa ayn ayns Purt ny h-Inshey cho çhiu as Gable Vun, er yn oyr dy row eh troggit myr shen, son dy ve jeean noi yn cheayn, er yn oyr dy row yn cheayn çheet cho foddey choud's yn gable shen keayrt dy row. As va soo-keig beaghey ayns y thie gorrym shen, v'eh troggit ayns shen, as v'ish gra dy row shen goll er enmys Thie Vun, Munn's House, t'ou toiggal. As va Munn ny chaptan jeh'n gharrison ayns Cashtal Phurt ny h-Inshey ayns shen. As va'n thie shen troggit er y hon ayns 1797, foddee 98. Agh yn dooinney boght, cha daink eh dy beaghey ayns shen er yn oyr dy dooar eh baase just cho leah as va'n thie troggit. Çheu my chooylley ayns shoh, ta Club Shiaulley Phurt ny h-Inshey, as tra va shen troggit, yarrood mee cre va ayn roish shen, tra va shen troggit, va ooilley yn sleih ayns Purt ny h-Inshey gyllagh Taj Mahal rish yn lheid. Aye, va shoh cliaghtey ve offish ny poleeanee, myr yiarragh oo, keayrt dy row. As va nane elley mygeayrt y chorneil ayns shen, yn Straid Vooar, va shen stashoon ny poleeanee neesht, well, stashoon ny meoiryn-shee, myr yiarragh oo, ayns aght cho toiggal. As keayrt dy row, va search dy scape reeoil ayn lesh lion as cabbyl arganagh, agh skell shen roish boayl ennagh, as just er y gherrid fow mee magh dy row eh currit seose er thie yn Kionnoyrt ayns Doolish. Just mygeayrt y chorneil ayns shen gys y laue yesh, she Straid yn Attey t'ayn, as ta thie ayn ayns shen enmyssit Seaforth House, as va shen cliaghtey ve yn shenn thie ny marrey, myr yiarragh oo, shenn thie aaght ny marrey, Marine. As keayrt dy row, va dooinney goll dys shen, dooinney voish Doolish, dooinney mooaralagh, myr yiarragh oo, v'eh ny ghooinney mooar, as feer scanshoil, as v'eh çheet stiagh voish Doolish er carbyd tayrnit ec daa chabbyl. As keayrt dy row v'eh ayns shen, as haink dooinney, as hug yn dooinney shen yn lane fosyn, v'eh gra, well, nee'm bettal nagh bee uss abyl dy giu slane glonney dy oohyn ow. Aght erbee ren spooree eh giu yn lheid, as hooar eh baase. As ren ad feddyn magh ny s'anmey dy nee Palmer va ennym yn dooinney shen. cur lane foast yn challenge myr yiarragh oo. As ny foddey ny s'anmey, ayns Sostyn, haink Palmer dy ve croghit kyndagh rish persoonaghey ram sleih elley, oh, foddee shey ny shiaght jeusyn. As va dooinney beaghey ayns shen, as v'eh, cre yiarragh oo, v'eh boirit ec scaanjoon va taaghey ny greeishyn, as ren peiagh ennagh taishbyney jalloo jeh Palmer rishyn as dooyrt eh, "Ah, ta shen yn dooinney, shen yn scaanjoon." Agh t'ad gra dy vel scaanjoon spurree ayn neesht, dy vel yn carbyd scaanjoonagh ratçhal seose y straid er ash dy Ghoolish. Keayrt dy row, va John Karn just gleashaghey stiagh ayns yn shapp fuinnee echey, as vrie Betty Kelly jehsyn, "Cre'n aght ta reddyn goll, Yuan?" As dooyrt eh, "Well, Betty, t'ad goll mie dy liooar, agh ta mee cooishtit dagh oie ec sheean cabbyl ratçhal sheese y straid." As ta red ennagh elley, foddee dy vel eh co-chianglit rish y chooish. Va Fred Palmer screeu dy row carbyd ny merriu ry-akin ayns shen, carbyd ny merriu tayrnit ec cabbil. As dooyrt eh, dy jinnagh oo fakin yn lheid shen, oddagh oo ve shickyr dy row baase er ve ayns yn lught-thie ayd. As she breag ta mee ginsh dhyt, she breag va ny insh dooys. Ta shin nyn shassoo ayns y Straid Vooar ayns shoh, shen yn shenn ennym jeh Straid y Chashtal. As keayrt dy row, va dy chooilley thie ayns y traid shoh ny hie lhionney, myr yiarragh oo. Agh keayrt dy row, lhiam's dy row yn aspick feer boirit mychione yn lheid shen, cha row eh coontey monney jeh shen. Yn thie ayns shoh, just çheu my chooyl, Thie Ynsee. Va shen cliaghtey ve yn thie ayn va Edmund Goodwin beaghey, v'eh ny ghooinney yindyssagh, v'eh jannoo ram son y Ghaelg. Ren eh screeu yn lioar shen, Chied Lessoonyn ayns Gaelg Vanninagh. As rere aym pene, shen yn lioar smoo ymmydoil bentyn rish yn Ghaelg. As just ny sodjey sheese y traid, shenn thie cooid bondit, myr yiarragh oo. Va shen cliaghtey ve thie yn aspick, er lhiam's. Agh fo shen, ta sorçh dy uig yindyssagh liauyr ayn v'ad cur ooilley yn stoo, tra v'ad jannoo yn drogh hraghtalys, myr yiarragh oo. Tra v'ad cur stoo stiagh ayns yn ellan shoh, o feeyn lostit, myr yiarragh oo, brandy, as sheidey, silk, as eaddagh costallagh as ooilley yn lheid shen. As cha row shen noi yn leigh, er yn oyr dy row yn, cha noddym cur Gaelg er duty, er yn oyr dy row ny feeaghyn er ve currit er yn lheid dy leighoil tra v'eh çheet stiagh 'syn ellan, as va ny feeaghyn shen foddey ny s'injiley na ny feeaghyn, ny customs, myr yiarragh oo, tra v'ad cur yn stoo harrish gys Sostyn. Va shen, well, va shen bun yn Kialg Vooar, the Act of Revestment. Tra va'n ellan shoh kionnit veih yn Stanlagh, ny Duke of Atholl ec y traa v'ayn, cha nel mee red shickyr, cha nel mee shickyr mychione shen, agh va shen bun nyn vouraghyn foddee. Yn lhong shoh, çheu my chooyl, shen enmyssit Love Lane ayns Baarle, agh v'eh cliaghtey ve enmyssit yn Bayr Brough ayns Gaelg, the Dirty Lane, the Filthy Lane, cha s'aym's cre'n fa. Agh roish shen, er y shenn caslys çheerey, v'eh enmyssit Cottiers Lane. As just er y çheu shoh, ta yn thie thie va cliaghtey ve yn Bank Domble, yn banglane jeh yn Bank Domble, ayns shoh ayns Purt ny h-Inshey. Ren failleil 'sy vlein 1900, t'eh screeuit er y red shen. As er y çheu elley ayns shoh, Thie Lhune Meeanagh. Nane jeh'n daa hie lhionney ta foast er y traid shoh. As v'ad gyllagh yn thie bouyr rish yn lheid shen, er yn oyr dy row bleeantyn as bleeantyn er dy henney, va'n dooinney as yn ven va cummal yn thie lhionney shoh, va'n jees jeu bouyr. Aye, va skeeal ec my ayr, as er lhiam's dy row eh bentyn rish dooinney va baghey 'sy thie shen keayrt dy row. As v'eshyn goll mygeayrt lesh kishtey kiaull, cloie kiaull çheu-mooie jeh thieyn, well, thie erbee. As mannagh row peiagh erbee sthie, v'eh cliaghtey screeu magh coontey, cowrey kiaull as cur eh stiagh ayns y dorrys, agh er lhiam's nagh row eh rieau cosney monney argid trooid shen. As keayrt dy row ayns y thie bouyr, well, rish bleeantyn as bleeantyn va seshoonyn ayn lesh Boyd Doal. V'ad gyllagh yn Celtic Tradition roosyn ec y thie, agh Colin Jerry, Phil Gorry, quoi elley v'ayn, yarrood mee nish. Aght erbee. V'ad cloie kiaull tradishoonagh Yernagh as Manninagh, va Colin feer graihagh er kiaull Manninagh. Keayrt dy row va mee ayns shen as haink dooinney stiagh voish Sostyn, as v'eh goaill arrane ayns yn aght Sostnagh, folk myr yiarragh oo. As cha row mish coontey monney jeh shen, as va arganys ayn, va Jeff Harrison gra red ennagh mychione, oh, nagh vel kiaull ny red eddyr-ashoonagh, as aght erbee, va shin arganey, as haink dooinney elley stiagh ayns y trod, as ren mish deiyrt pint lhionney er yn kione echey, as va bunnys caggey ayn, agh cha row. Keayrt dy row va'n thie shen, yn shenn attey, yn shenn crooner myr yiarragh oo, by lesh my yian-ayr as my warree, as va sorçh dy shapp pie ayn, myr yiarragh oo, v'ad creck baghey ayns shen da ny skibbyltee boghtey. Va shen ny shenn ennym va ny Manninee, as ny Manninee ayns Purt ny h-Inshey, cur er ny turrysee. Er yn oyr dy row sorçh dy fenodyree ayn keayrt dy row, va enmyssit yn Skibbyltagh Boght, the Misfortunate Leaper, er yn oyr dy row eh lheimyragh mygeayrt ooilley yn traa. She sorçh dy Saint Vitus Dance va echey, cha nel mee shickyr. Agh tra haink ny turrysee, v'ad jannoo reddyn quaagh, v'ad lheimyragh stiagh 'sy cheayn, v'ad roie mygeayrt cloie baddag, as v'ad grappal ny clysyn as ooilley yn lheid shen, as va ny shenn Manninee gyllagh skibbyltee boghtey rish yn lheid. Aght erbee, yn shapp shoh, va shen cliaghtey ve lesh Frank Quayle, as ec thie Frank Quayle, ec Barnell, shen chied voayl ren mee goaill toshiaght dy gynsaghey yn Ghaelg, agh roish my row eh lesh Frank Quayle, v'eh lesh dooinney enmyssit Dibbs, er lhiam's, as v'eshyn, tra v'eh mie magh, whaal magh yn chooid çhirrym, poansraghey as yn lheid reesht, stoo gollrish shen, millet foddee. Tra v'eh deayrtey yn stoo stiagh ayns panney ny skeaylley, v'eh just cur yn mair echey er yn red just dy akin row eh er çhee goll sheese as tannaghtyn sheese, as haink yn far-ennym Tip the Scales dy ve aasyn. Well, va çheu my chooylloo ayns shen, she Broo ny Çhibbyr t'ayn, shen shenn ennym Raad y Stashoon. Heose ny greeishyn ayns shen, shen y voayl va'n çhibbyr cliaghtey ve. Agh ta mee just er clashtyn dy row peiagh ennagh smooinaghtyn dy row shen çhibbyr Pherick, as dy row shen y voayl v'ad geddyn yn ushtey son dy yannoo sorçh dy feyshtnys, divination, t'ou toiggal, red ta screeuit ayns yn lioar Sophia Morrison. Just ayns shen, va shen cliaghtey ve ny obbraghyn gaase, myr yiarragh oo. As tra va mish my ghuilley, kuse jeh ny paitçhyn elley, kuse jeh ny guillyn elley, v'ad cliaghtey goll dys shen moghrey Jesarn lesh nyn trolleyyn, nyn roaryn, as dy gholl er ash lesh foddee 60 dy choke, as va shen yn aght v'ad cosney nyn argid fockey. Va skeeal ec my ayr mychione Doarlish Cashin, y voayl va'n Mongoose Jeff taaghey. Dooyrt eshyn, my ayr, cha nee Jeff, dooyrt my ayr dy jagh eh gys shen marish yn carrey echey, Ben Kelly, va cliaghtey ve ny grocer ayns shen. As roish my raink ad Doarlish Cashin, v'ad ayns y thie lhionney yn Eas, myr yiarragh oo, the Waterfall, as ren ad giu red ennagh as hie ad seose Bayr y Phasheyder foddee, Potter's Lane, gys Doarlish Cashin, as va'n Mongoose ayn, as dooyrt my ayr dy row eh clashtyn yn Mongoose çheu chooylloo jeh yn boayrd çhemmal lesh coraa feer ving, as dinsh yn vaagh shen da my ayr as da Ben Kelly cre v'ad er n'iu ayns thie oast yn Eas. Agh haink, hie ny muic trooid yn chooish, myr yiarragh oo, tra ren kuse jeh ny buick veih'n ynnyd goll seose er y vullagh, as hug ad foaid er y phot shimlee, as va'n clane çhamyr lhieent lesh jough, as v'eh orroo ooilley goll magh ass. As ta red ennagh bentyn rish scaanjoon elley, bentyn rish yn thie shoh, Croit Fenella, as haghyr shen da'n dooinney cheddin va fakin Palmer, yn persooneyder, ayns y straid elley. Ta ec y chooid sloo ta daa version ayn jeh'n skeeal shoh. Va'n dooinney ayns y lhiabbee un oie, as ren eh gennaghtyn red ennagh feer feayr as fliugh 'sy lhiabbee marish, as er lhiam's dy row shen ny scaanjoon jeh ben dy row va baghey ayns y thie shen, as er lhiam's dy ren ee tuittym ayns y phurt, ny foddee dy lheim ee veih'n colloo son dy yannoo dunverys urree hene, as rere yn version shen, she yn scaanjoon jeeish v'ayn. Agh va version elley v'ayn, veih beeal ny chabbyl, myr yiarragh oo, veih yn dooinney cheddin. As dooyrt eh, yn dooinney hene, as dooyrt eh dy row eh ayns yn lhiabbee as ren eh doostey, as va dooinney elley ayn va grimey eh myr shen, as va'n dooinney shoh ceau cullee RAF, myr yiarragh oo. As va jalloo jeh'n dooinney shen, jalloo paintit ooilley ayns ooylyn, er y voayl neesht, agh she skeeal quaagh t'ayn. As keayrt dy row va mee ginsh yn skeeal shoh da possan dy leih, just er y traid shoh. As haink ben magh ass yn dorrys, As va yn trass version ec y ven shoh, agh t'eh jarroodit aym. Well, ta mee my hassoo ec y traa t'ayn ec y junt eddyr Orry Lane as Charles Street as Queen Street, agh ta ny enmyn shen nyn enmyn noa. Va Orry Lane cliaghtey ve Watchhouse Street, va Charles Street enmyssit lurg Charles Morrison, va shen cliaghtey ve Pilot Street, as rere Shorys y Creayrie, va Queen Street, va shenn far-ennym er yn lheid, va shen Shittin Alley, er yn oyr nagh row agh yn un phramee da ooilley ny thieyn ayns shen. As my ta shiu goll mygeayrt y chorneil, mygeayrt lurg yn moddey, myr yiarragh oo, voish Pilot Street, t'ou feddyn oo hene, myr yiarragh oo, ayns Straid y Chollaash, as ta Straid y Vargee yn ennym noa, yn ennym noa-emshiragh er y straid shen. As er lhiam's dy row eh enmyssit lurg yn scoill maddaghagh mooar, Moor's Mathematical School, ayn v'ad gynsaghey marrinys as navigation as yn lheid. As voish shen, she Straid y Vargee t'ayn, as va shen Straid y Vargee ec y traa v'ayn, yes. Agh just yn kione syrjey jeh'n lheid. As yn scoill mooar, va shen nane jeh yn daa scoill ayns Purt ny h-Inshey, va gynsaghey da ny marrinee creenaght. Shiaulley mygeayrt y theihll, myr yiarragh oo. Ta mee my hassoo nish ec y crossag eddyr Straid yn Traie as Lhone Thie Obbrae, myr yiarragh oo, agh t'ad enmys yn straid shen dy ve Straid ny Boorey, Beach Street. Er yn oyr, well, keayrt dy row va Lhone Thie Obbrae sheeyney veih yn thie obbrae hene, thie obbrae ny jeebinyn, sheese gys y traie, agh yn troor dy hieyn ayns shoh, nyn dhieyn jeh tree laaryn, ny foddee kiare laaryn, v'ad nyn thieyn aaght. As dy beagh sleih beaghey ayns baljyn ayns Sostyn Twaii, as gobbraghey ayns thieyn obbrae, cha beagh ad ro arryltagh, cha beagh ad ro vaynrey dy heet gys thie aaght ayns lhone elley enmyssit Lhone y Thie Obbrae. As er yn oyr shen, ren ad enmys yn straid shoh dy ve Thie ny Boorey. Er lhiam's dy vel mee er ghra shen hannah, agh aght erbee. As ta ny earrooyn hene red beg aggairagh. 11 gys 19, as eisht cha nel 13 ayn, ta just goll voish 15 seose gys 21. As çheu cooyl jeh earroo 21 ayns shen, va thie ayn va mee gobbraghey keayrt dy row, as va'n ven ayns shen gra dy row ish er chlashtyn dy row ad leeideil booaghyn trooid y thie shen, oh, foddee 200 blein er dy henney. Er yn oyr dy re sorçh dy crott v'ayn. As yn thie elley ayns shen, just çheu my chooyl, enmyssit yn Thie Fuinnee, the Bakehouse. Dooyrt y ven, ta mee er gobbraghey yn thie shen, yes, dooyrt y ven v'ayn yn skeeal cheddin mychione yn thie eck. Keayrt dy row va sorçh dy linney beg Paddock, myr yiarragh oo, çheu-chooylloo jeh'n thie, as v'ad fastyr booaghyn ayns shen. As yn Thie Fuinnee, shen ennym y thie shen, er yn oyr dy row thie fuinnee cliaghtey ve ayn çheu-chooylloo jeh'n thie. As ta shen nane jeh yn 81 thieyn fuinnee va cliaghtey ve ayn ayns Purt ny h-Inshey. Er lhiam's dy row ad, kuse jeu just nyn businessyn un dooinney, myr yiarragh oo, as v'ad just foddee gobbraghey da rish 3 ny 4 ooryn 'sy laa. As fuinney arran cour ny baatyn eeastee. Foddee nagh row ny eeasteyryn arryltagh gee eeast, v'ad just arryltagh creck yn lheid, as v'ad gee arran. Va skeeal ec my ayr hene, tra daase eh, tra daag eh yn scoill, tra v'eh just 13 bleeaney dy eash, dy row nane jeh ny chied startaghyn echey, va goll mygeayrt livrey arran, as dooyrt eh dy row eh jeantagh ec y traa v'ayn, dy hooyl veih yn key shaghey gys y key sheear, laaryn ny baatyn eeastee, fegooish cosney cassyn fliugh, myr yiarragh oo. Ta mee my hassoo ayns Duke Street ayns shoh, agh va shenn ennym yn traid shoh, Straid ny Hunnag, myr yiarragh oo, Duck Street, as s'aym's cre'n fa. Agh keayrt dy row va mee loayrt rish Jack Irving mychione skeeal cheayll mee veih my ayr, as va shen mychione shenn vaatey eeastee v'ayn ayns y phurt, as va my ayr genmys yn baatey shen The Duck Shooter, er yn oyr dy row jeshaght unrowlyn, foddee unrowlyn, ayns y vaatey shen. As tra v'eh roie, v'eh just gollrish gunn va lhiggey trooid yn funnel. As dooyrt mee rish Jack Irving, "Aye, she lhiggey dy tunnag v'ayn," as dooyrt eh, "Cha noddagh eh ve, ghooinney, cha noddagh eh ve. Er yn oyr dy vel tunnag ny horçh dy eean t'ou feddyn er goaltys. As cha jinnagh oo lhiggey er tunnag domestic duck, t'ou toiggal. She yn tunnag y laghan, oh, yn lhiggey dy laghan v'ayn." As çheu my chooylloo, ta daa chroat ayn, daa hie feer veg, as foddee dy vel ad nyn dhieyn shinney ayns Purt ny h-Inshey. Foddee er lhimmey jeh kuse ayns y Straid Vooar, ayns Castle Street. Ta mee my hassoo Straid Droghad. T'eh gra er y fogarey ayns shen, er y chlaare, Straid ny Droghad, agh er lhiam's dy vel shen neu-ghrammeydagh. Kyndagh rish shen, va mee rieau smooinaghtyn dy row droghad ny ockle bwoirryn, agh cha nel eh, cha nel eh, cha nel eh. Yeeagh mee stiagh 'sy fockleyr as t'ad gra droghad fwirran, kiart dy liooar. Agh shen cliaghtey ve enmyssit yn Gill er yn oyr dy vel strooan roie dy jeeragh fo yn raad, sheese gys y traie ayns shoh. Keayrt dy row, va'n thie shoh, va'n troggal shoh, cliaghtey ve ny shapp, as yn dooinney va cummal yn shapp, v'eh enmyssit Willie Woods, as v'ad gyllagh double blank dasyn, myr dy row eh ny horçh dy dooyradane, domino, t'ou toiggal. Er yn oyr, ny keayrtyn va sleih smooinaghtyn nagh row eh dy bollagh, v'eh bit beg seyragh, t'ou toiggal. Cha row eh ayn ny keayrtyn. As keayrt dy row, ren my ayr kionnaghey veih yn shapp echey ayns shoh piyr dy hroosyn, as Tra hie eh thie lesh ny troosyn shen, yeeagh eh, as er ny glioonyn va laagh. As dooyrt eh rish Willie, "Cre'n fa ta laagh er glioonyn ny troosyn shoh?" As dooyrt Willie, "Ah, well, foddee dy ren yn dooinney va jannoo drogh-hraghtalys er ny troosyn shen tuittym sheese tra v'eh goll harrish y cagliagh eddyr Nerin Jiass as Nerin Twoaie." Well, yn troggal shoh çheu my chooylloo, ta shen sheese er caslys çheerey 1869, myr Halley ny Sheiltee, Temperance Hall, agh v'ad gyllagh ny Rechabites rish yn lheid, er yn oyr dy row shen persoon ayns y Vible va feer, feer sheelt. Agh va my ayr cliaghtey ve ny oltey jeh yn çheshaght shen. She sorçh dy çheshaght caarjoil v'ayn, çheshaght ouryssagh bunnys, myr yiarragh oo. Agh dooyrt eshyn dy row eh goll gys shen, foddee marish yn carrey echey Ben Kelly, as tra v'ad çheet magh ass y çhaglym, v'ad goll gys y thie oast. Ta cooinaghtyn aym MacVannan cummal kuse dy haglymyn heose ayns shen. Keayrt dy row, vel mee gra shen hannah? Foddee nagh vel. Keayrt dy row va greeishyn cloie va goll seose gys dorrys, as ta'n dorrys ayns shen er ve lhieenit stiagh. As ta cooinaghtyn aym crecaghyn mollaid ayns shen, yes, jumble sales. Aye, kiart, yn troggal shoh çheu my chooylloo, ayn ta ny gleashtanyn, va troggal elley er y voayl shen, keayrt dy row, va enmyssit yn Halley Albert, cre jeh ny dyn. As she sorçh dy thie cloie v'ayn, as sorçh dy thie jalloo neesht. As va'n dooinney, va ennym yn dooinney va reaghey, va stiurey yn voayl shen, va shen Howard Hugh, as va far-ennym echey, Up or Down Howard, er yn oyr nagh row eh ro chiarailagh dy yeeaghyn da'n freamal, myr yiarragh oo, tra va'n tilgeyr roie, yn projector, t'ou toiggal, as va ayrn jeh yn un ram ayns ayrn elley, yn ram elley, as v'ad ooilley gyllagh magh, "Up or down, Howard?" rishyn. Agh va mee gobbraghey ayns shen keayrt dy row marish my ayr, v'eh ny paynter as jesheeneyder, myr yiarragh oo, as va sorçh dy, cha noddym cur Gaelg er yn lheid, va sorçh dy mural ayns shen, as yarrood mee cre gollrish v'eh, agh v'eh payntit ec dooinney va er ve ec y scoill ellyn ayns Paris, va goll er enmys Académie Julian, as va my ayr coontey ram jeh shen. As va skeeal elley ec my ayr, foddee bentyn rish yn voayl shoh. Va dooinney ayn keayrt dy row, as she, v'eh ny cloieder foddee, as v'eh feer veg, as v'ad gyllagh Wee Bobby rishyn, as va raa ec my ayr, yn oie ren Bobby Beg tuittym trooid y scape argid.